Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, èsson jhâ' bâ-obâ polè sè ghi' bhuru nyaman. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamanya guru mulia kita, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Sirajuddin Zain. Jhughânan pottraèpon beliau Kiai Haji Misbahul Munir Siraj beserta majelis keluarga Pondok Pesantren Ar-Rahman, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi para kiyaè sè alèngghi majlis ka'dinto. Cè' bânnya'na kiyaèna. Coma karna segghut sapanggung bân sami profesi, abdhina sè cè' semma'an ka Kiai Haji Ali Rifki. Sakanca kèng laèn pangkat, ghulâ kala ka beliau. Jhâ' nya'-tanya'an dâlem bab napa. Sè abdhina amolja'aghin sadhâjâ ustad, ustazah dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Pondok Pesantren Ar-Rahman, sadhâjâ kepala-kepala sekolah dan kepala-kepala madrasah dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Pondok Pesantren Ar-Rahman, Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur sè bhâdhân kaulâ hormati, juga hadir salah satu anggota DPRD Kabupaten Sumenep, Haji Zubaidi, tor jhughân sadhâjâ para rabu, wali murid, wali santri, santri aktif, alumni, khususil khusus wali santri sè pottrana ampon lastarè i'lan menjadi penghafal Al-Qur'an, walaupun ghi' ta' samporna 30 juz, tapè ka'dinto ampon sèttong nè'mat luar biasa. Karna dân ghulâ ghellâ' maca ka'dinto ampon 3 juz, kaulâ ajunan ghi' ta' dâpa' sajuz. Ka mereka ampon 3 juz. Alhamdulillah, samoga dhâddhi èlmo barokah. Bân jhughân alhamdulillah, ghellâ' ampon lastarè diuji juga hafalan hadis sè èpakompol sareng Imam An-Nawawi neng Al-Arba'in An-Nawawiyah. Ka'dinto alhamdulillah lancar, sèpa', malar moga dhâddhi èlmo manfaat barokah. Bâdâ sèttong keunikan pondok pesantren yang mungkin kaulâ ajunan tidak sempat berpikir, tapè abdhina ingin mengajak berpikir. Mènabi dhâri segi teknologi, sarana prasarana, pondok pesantren itu mon can kala-akalan. Mon can kala-akalan, cora' ta' ollèya èlmo. Teknologina tidak memenuhi syarat. Asramana la tao dhibi' sakamar èssè sabidhâk. Tampè sèrè. Ghi' lakè', ghi' binè' sapanèka. Artinya, kalau memang dari sarana prasarana, terus kemudian media pendidikan, media pembelajaran, ta' memenuhi syarat. Kèng mon kalowar ma' pas manfaat. Lah nèka bâdâ napa nèka sebenarnya? Ada nilai lebih apa pondok pesantren? Èngghi ka'dinto mungkin pondhukka ghedhung, dhimèn mungkin tabing. Karena ka'dinto pondhuk seppo. Pondhuk seppo ka'dinto. Mulai ghi' sebelum kemerdekaan, insyaallah. Ka'dinto. Sampai bertahan sampai samangkèn ka'dinto para rabu, kaodi'na ampon la ta' sesuai bân konsep sè bâdâ, konsep kesehatan terutama. Adâ'. Bâdâ pet anganga. Ghâllu no, wah. Mè' pas bâdâ kè' tabu'. Tèdung nya'an mon ta' alama'an bhâkal ècapo'a paru-paru basa, kerrèng malolo. Biasa. Èngghi kan? Ya, buktèna kèyaè sè bâdâ ka'dinto kan alumni pondhuk sè demikian, termasuk sè neggu' mik nè. Ta' rèng alumni sè ta' pernah mengikuti konsep kesehatan. Lah, ini ada apa sebenarnya nalèkana keluar menjadi pemimpin-pemimpin? Lah, ka'dinto, monggo kita bahas. Mungkin perlu dipertajam, dan mungkin para rabu kaulâ ajunan ma'lè sajân asokkor pottrana bâdâ è pondhuk, sè ghi' ta' mondhuk polè apa bisa èpamondhuk. Ka'dinto, tojjhuna dân kaulâ. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, bâdâ ulama dhimèn. Èkoca' pimpinna orèng sufi, nyamana Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Beliau ka'dinto ponakan dhâri Sirri As-Saqati, Imam As-Sirri As-Saqati. Morèd dhâri Imam Abu Tsaur, Abu Tsaur ka'dinto bermadhab Syafi'i. Imam Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi ka'dinto bânnè ghun sufi, beliau ka'dinto faqih, karena omor 20 taon ampon menjadi mufti dhâri madhab Syafi'i. Itu luar biasa. Andi' santrè hèlap. Hèlap santrèna. Padi-budina santrè ka'dinto èajuwâghi sareng Imam Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi untuk segera dikisos karena memiliki faham yang tidak baik, nyamana Al-Hallaj. Al-Hallaj ka'dinto santrèna sè memahami hulul, can bahasa Jawana manunggal ing kaulâ Ghustè. Jhâ' sakèng ngènèngè ka'dinto bâdâ nyamana Syekh Siti Jenar. Itu Al-Hallaj nyamana. Ka'dinto santrèna. Èajuwâghi bâkto ka'dinto para rabu dâ' ka khalifah yang memimpin pada waktu itu, ka'dinto akhirnya dipenggal lehernya, Al-Hallaj. Wallahu a'lam, abdhina ta' onèng, tako' pateppa' ka wali, kèng ghun secara syariat salah. Sehingga diusulkan oleh gurunya, sè asmana Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Wali èngghi, ya mon ta' wali para rabu dhâddhiyâ pimpinanna Sayyidus Sufiyah. Beliau ka'dinto, Abul Qasim Al-Junaidi Baghdadi. Mangkana ka'dinto para rabu, orang yang memiliki paham Ahlus Sunnah wal Jamaah, ka'dinto tasawufah pastè mengikuti Asy-Syaikh Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi. Aghâdhuwân sholawat, nyamana sholawat kubra. Lanjhâng, maca sakalèyan ta' dhuli marè. Alfu alfi sholatin wa alfu alfi salamin alaika ya sayyidal mursalin. Alfu alfi sholatin wa alfu salamin alaika ya sayyidan nabiyyin. Alfu alfi sholatin, wa alfu alfi sholatin, bânnya'. Sampè' adhâbu, pakellar andi' dhusa rajâ èsapora kor maca panèka, orèng sè berangkat haji, insyaallah èparèng haji mabrur, bân orèng sè maca panèka jhâ' èpon bisa nolak 70.000 macemma panyakèt bân musibah. Sarè dhibi'. Nèka nyamana pidato bâgi soro nyarang nèka. Sarè dhibi', ghulâ ta' dhukonna. Èngghi, ghânèka kèyaè, ghânèka sè bânnya' anona mator ka kèyaè. Ponapa kèyaè? Sè ghellâ' ka'dissa'. La anu ampon. Pon. Beliau kènto adhâbu, dan ghulâ curiga, oh, pondok ini di sini sih nilai lebihnya. Bi' ghulâ èghit-angghittaghi. Arba'un. Coba, marèn pèkkèr nèka. Pondhuk nèka, nèka marèn. Arba'un tarfa'ul 'abda ila a'la darajat wa in qalla ilmuhu wa amaluh. Bâdâ empa' sè bisa. Èngghi? Arba'un. Bâdâ empa' kalakowan tarfa'ul 'abda, sè bisa ngangka' empa' ka'ènto ka kabulâna Allah, ila a'la darajat, dâ' ka palèng tèngghina darajat, wa in qalla ilmuhu wa amaluh. Sanaosa orèng nèka èlmona sakonè' bân amalla sakonè' secara ibadah mahdhona, ta' patè salat sunnat ta' patè sarana, powasa sunnat ta' patè sarana, tapè dhâng-kadhâng ka'dinto mèla bi' andi' empa' ka'ènto èangka' bân Allah ka darajat sè palèng tèngghi. Insya Allah ka'ènto jhâ' pon dhân ghulâ sèttong karena feeling ketajamannya Abul Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala. Insya Allah jhughân ka'dinto berdasarkan ponapa? Penelitian sè bâdâ, diteliti oleh beliau. Coba parèksanè. È pondhuk dhâng-kadhâng èlmona ta' patè bâdâ, sandhâ' kalowar ternyata dhâddhi orèng. Iyâ, bânnè rèng-orèng kan, orèng la. Èanggep orèng, mulya dhâggi'. Terus kemudian, è pondhuk dhâng-kadhâng ka'dinto para rabu ta' èbâs-abâs, ten. Ini kok kayaknya prestasinya tidak begitu bagus. Sandhâ' kalowar ternyata menjadi orang luar biasa. Èngghi. Dhân ghulâ, mon enga' ka dhân ghulâ secara pribadi, ghulâ nèka mangkèn dhâddhi tokang pidato, mon na'-kana' ella ghellâ' ghulâ. Sampè' mangkèn nè, ella ghellâ' ghulâ. Bâ'na pidato, yâ? Iyâ, arapa can ghulâ? Apa sè èbâghi ka orèng? Iyâ, sataon aku bingung. Jhâ' ghulâ jhât ghendheng, lambâ'. Asli ghendheng, bhuju'. Jahlun murakkab ghulâ. Jahil bâgi murakkab. Ta' tao maca kètab, ghâ' kaleggep. Ah, bhudhu, bhudhu. Sèkèl mbiyan ta' osa, ta' osa anu. Dhâddhi ghulâ nèka, la ilma li, ta' andi' èlmo ghulâ. Wala mala li, ta' andi' dhunnya. Wala nasaba li, ghulâ ta' andi' nasab kakèyaènan. Poko'na la wala ghulâ. Dâ' napan sakalè. Èngghi wala jamala li. Adâ' ghântheng ghulâ, kan mangkana wah kala. Bukan. Adâ', adâ', adâ'. Yâ, makè la ghellâ'. Jhâ' cora' enga' rèng nangès, ghulâ. Ta' sè bâsa. Cè' tadâ' ghulâ, tadâ' sè bisa èambuwâghin. Kèng alhamdulillah barokana. Barokana ka'dinto para rabu, barokana pondhuk. Abdhina ghi' samangkèn ghi' èonjhâng orèng. Walaupun ka tingkat dhisaan, kampongan, èngghi. Ya, ini barokahnya. Aku lè neliti, ya, bâsaghi bân ghulâ. Oh iya, di sini. Apa yang empat nih? Tong, al-hilmu. Hilm, kemurahan hati. Marèna èpahamna bân secara makna, makna kètab. Dua, kan itu para rabu. Wattawadu, kerendahan hati. Kerendahan hati. Maaf. Dua, wassakha'u, kedermawanan. Murah hati. Tello', wattawadu, rendah hati. Wa husnu khuluqin, wa husnu khuluqin, bân bhâghus akhlakka. Wa huwa kamalul iman. Husnul khuluq itu kamalul iman, samporna iman. Pak. Coba è pondhuk. Pondhuk pesantren ka'dinto walaupun secara tidak tersurat, tapi tersirat yang dimunculkan empat nih. Dengan cara apa pondok pesantren itu? Tong. Sèttong. Pondok pesantren ka'dinto mengajarkan kesederhanaan. Satu. Tuli jong mon lèbât. Iya, iya. Ah, weh. Bâdâ polè marèna. Dua, pondok pesantren itu mengajarkan ketegaran. Ta' cepet putus asa. Gitu. Cara apa, Mar? Marèn jhâ' ru-kaburu. Man, ta' cè' cocok modâ kono. Lagi. Terus, yang ketiga, pondok pesantren itu menajamkan kecerdasan spiritual. Marèna, ghulâ nerrangaghi sèttong-sèttong. Sè keempat nèka kaollè nèka. Satu, pondok pesantren mengajarkan kesederhanaan. Sederhana betul. Karena ongghuwân, Pak, Bu, mon orèng nèka ana'na ampon èpamanja, ta' kèra bisa ollè sè pa'-empa' sè ghi' buru. Ta' bisa, ten. Soro tawadhu, ta' bisa, sombong. Jhâ' la kabbhi andi'. Lerres napa bhunten? Ta' bisa, jumawa. Kor bâdâ hasèl sakonè', euforia. Pahila kabâlâ ka orèng. Tao, bân? Kok bâri' hasèl 200 kok. 200 apa? Juta. Jhâ' sè kabânta', jumawa dia. Euforia, èkabâlâ ka rèng-orèng. Aroko' bânnè sanèka, sanèka. Soro tawadhu? Ndak bisa. Soro hilm. Apa hilm itu? Hilm nèka dhâbuna ulama, tarkul ajalah, ta' nèng ru-kaburu. Bâdâ orèng jhân ngafallaghi Al-Qur'an 8 bulan selesai, 5 bulan selesai. Dhu ru-kaburu jhân ghulâ. Èngghi ghun hafal ghâni. Ta' cekka'. Mon ghun hafal. Pola makè ghulâ, makè la towa. Mayu makè bâng-tambângna. Tèdung. Jhâ' mon ghun ngafallaghi, adhu, du kaca, tello kaca. Bisa lo kita. Kèng cekka'an, wa, moroja'an, wa. Èngghi. Sehingga dhâbu Kanjeng Nabi nèng dâlem sèttong hadis sahih, Al-Qur'an, ayat Qur'an ka'dinto padâ bân onta. Dhâddhi kodhu tamparèn. Tampar sekken, hafal. Mon tampar locot, hafal. Walaupun Allah ka'dinto para rabu memudahkan orang menghafal Al-Qur'an. "Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri." Betul? Merupakan. Tapi dalam ayat yang lain, Guste Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebut Al-Qur'an itu adalah qaulan tsaqila. Dhâbu yang berat-berat ketika mau diamalkan, berat betul. Kenapa berat? Karena pahalanya ghu'-lagghu' ka'dinto bâlessâ sowarghâ. Karena bâlessâ sowarghâ, maka ibadah ka'dinto berrâ', jhâ' sakèng kipas angin. Ten. Dhâri ka'dinto kaulâ bân sampèyan, qaulan tsaqila itu berat, berat. Ngafallaghi berat, bâdâ sè stres, bâdâ sè molè. Lènga' ghellâ' ghuru para rabu. Ada sekian anak ka'dinto sampai hafal tiga juz itu. Itu manusia pilihan. Oh, ma' dhâddhi hafal. Jhâ' rèng ghân maos surat Al-Mulk malem ka'dinto sakalèyan ampon bisa dhâddhi tamèng dhâri sèksa kobhur. Apa polè ghellâ' sè èapallaghi sajârâ surah Al-Baqarah, surah Ali Imran. Surah Al-Baqarah, surah Ali Imran ka'dinto mènangka ketua rombongan orèng sè maso' sowarghâ. Ini hadis kan ada. Dhâddhi mon bâdâ orèng maso' rombongan para rabu, maso' rombonganna Al-Baqarah bân Ali Imran nèka. Kèng jhâ' so' ngarangso' mon ta' tao maca. Yasin, mon Al-Baqarah bân Ali Imran ta' tomanè baca, baca, jhâ' so' langso' sampèyan. Ya, afkèr, afkèr, èpatoron dhâri bis. Èpatoron dhâri bis, sènga'. Èngghi. Ya, Al-Baqarah. Mala mon la hafal Al-Baqarah, alhamdulillah. Mon ghun masalah kasalameddhân, salamet. Karena tompo'na ayat-ayat kasalameddhân bâdâ nèng Al-Baqarah. Ghân ayat kursi bhâi, pon. Wuh, ta' bâbâ nè. Ya, ayat kursi panèka èpèthèk sèttong ayat bhâi, sèttong berapa kalimat ya? Berapa kalimat itu hanya sekian kalimat bisa dhâddhi kasalameddhân. Dhu jhâ' mon bâdâ orèng mangkat apa maca "Wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim." Ghun èbâca "Wala ya'uduhu" salèkor kalè. Tegghu sakèlan. Si ghellur, ghellur. Tegghu sakèlan. Ghân "Wala ya'uduhu." Ayo. Padahal kan "Wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim," coba. Sedemikian dahsyatnya. Goncang jân aras nalèkana ètoronè ayat Al-Qur'an ka'dissa'. Goncang. "Wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim." Tegghu sakèlan. Malah dhâng-kadhâng ka'dinto mènabi èbâca para rabu, intina nèng ayat kursi nèng ghânèka. Sandhâ maca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sandhâ pa' wala ya'uduhu diulangi sekian kali. Pas soro alèng-lèng nèng pakarangan. Wuh, ghâghâ. Tamaso' malèng ten. Korjâ tèdung, ya. Iyâ, mon tèdung malolo. Èngghi, ya, mon kèng cè' istiqomana, insyaallah ta' maso' ongghu mon kèng ngèdhâ' sampèyan. Èjâgâ bân Allah. Ya, mon ta' patè istiqomah, para ghun nèka bhuto malolo, para ghun bhuto maca, anu ta' bhuto ta' maca. Tapè, sabunten. Nah, ka'dinto. Akhir surah Al-Baqarah. Wuh, masalah. Masalah. Dhâri ka'dinto para rabu orèng sè maos Al-Baqarah nèng è compo' ka'dinto sakalèyan, maka compo'na ka'dinto salamet dhâri jin, dhâri sètan, dhâri sèhèr, bân macem-macem. Ya, kèng bâk berrâ', ya, sadu juz lebbi. Ya, mon kana'-kana' ngafallaghi Qur'an, dhâmbâng jhâ' moroja'ah, la ta' èghâressa ollè du juz lebbi. La nèka manfaat ngafallaghi Qur'an. Ghulâ ta' matora masalah ghânjhârân, mon ghânjhârân, wuh, hebat. Empon la ta' matora ghulâ. Ghân manfaat ghânèka luar biasa. Manfaat ghânèka. Mangkana ca'èpon ghulâ pernah mangghi, bâdâ orèng, bâdâ kèyaè, ka'dinto masyhur, namanya masyhur, pangkaddhâ masyhur, ka'dinto mènabi bâdâ orèng sobung omor, ka'dinto kaluwargana orèng sè sobung omor ka'dinto para rabu èpakon sareng kèyaè ka'dinto. Ta' langkong, na'-ana'na jhâ' molè maca surah Al-Baqarah. Pakon maos Al-Baqarah, orèng nèka palèman. Kan orèng ka'dinto mènabi palèman dhâri kobhurân, sakèyan tèndhâk ka'dissa' kan malaèkat ampon rabu. Èngghi. Kan èsebbhut, "Yasma'u qar'a ni'alihim," kan begitu. Jadi, ngèdhing ka monyèna orèng ka'ano. Lah ka'dissa' malaèkat nalèkana atanya, pas kaluwargana ka'dinto maos surah Al-Baqarah, ca'èpon bhâkal dhâddhi tamèng. Ca'èpon. Bâdâ ta' tao ghi' jhâ' ghulâ polana bâdâ ta' tao matè. Ya torè pon coba. Ya mon sè nyoba torè baca'aghi bi' ghulâ. Ghulâ sè maca nèng kobhurân sanèka. Ya kèng insyaallah ta' kèra bângal bhunten. Ya sèra sè bângal. Allah. Tet. Panas, poton nèka. Poton, ghi, nèka. Lampuna. Nèka bhâi pon. Bânnè la. Ghulâ ta' bakat dhâddhi artis ternyata. Kan mon artis kan itu bâdâ lighting kan. Dhâddhi penyinaran lampu. Kèng nèka, wuh, panas bânnè la. Arè kèng dâ' remma rè, arè malem apa sèyang? Oh, penyarang. Oh. Sanèka, ghi. Oke. Bârâmpa sèwana mon pakè ta' matoron ojhân, nè? Pon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi ka'dinto kasederhanaan. Pondhuk nèka ma' ta' ngoca' sederhana, jhâ' dhâ'âr ala apa adanya, betul? Dhâddhi ka'dinto atana' dhibi' napa ngekos? Tana' dhibi'. Oh, sala lapar ghi' atana'. Sederhana, betul. Mangkana mon salambâ'ân polè, lebbi hebat polè, paghi' ècamporè beliker. Bherrâs sè ghuru camporè beliker. Sanna messa' ètotta' mèlè beliker. Dhâri abiddhâ ghâllu sè mèlè beliker, dâlla kennyang polè, dhâ'âr lagghuna. Sampè' bâdâ kèyaè ka'dinto ca'èpon dhâri sakèng sederhananya, dhimèn ka'dinto. Andi' rasoban nèng sèttong, bilâ èsassa, maso' ka lem songay. Èjemmor sampè' dântè' kerrèngnga. Ya, Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan nalèkana ghi' Mekkah, ghi' nèbâ dâri Mekkah. Ngarang kètab, dhâbuna Ra Ismail nèka. Ngarang kètab, Ra Ismail ka'dinto durriyana. Ngarang kètab, bilâ la ollè obâng, èyatorraghi ka ghuruna. Obângnga ka'dinto. Beliau adhâ'âr napa? Kolè'na samangka. Ta' wali, ya. Cè' kolè'na samangka. Ta' wali, ya. Cè' mangkèn para rabu ghulâ adhâ'âr jhuko' ta' nyaman sakonè' apèsowan. Ghun accèn sakonè' pas ngoca' ka sè binè', "Pola kèng terro alakèya polè." Mangkana, Bu', ghulâ mènta tolong ka sampèyan, sampèyan mon nyarè manto na'-kana' pondhuk. Sederhana, ghuru, Bu'. Betul. Bântuwaghi ghânèka sè binè' sè ghellâ' sè adhâr-jadhâr ghânèka sè mangkat ongghâ katan. Duwâghi dhâr andi' alakè sè betul bisa mendukung ka èlmona. Karena terus terang, Pak, Paalemin na'-kana' pondhuk ka'dinto. Sampè' hafal Qur'an 30 juz, tahqiq. Jâgâ tèdung tanya'aghi, petthèkan ayat langsung amajhâlân. Kèng mon lakèna ka'dinto ta' adhukung. Èlang la hafalan nèka. Èlang. Dhu padâna sampèyan belajar, maaf, Al-Miftah lil Ulum, Nubdatul Bayan, Amsilati. Ketika sampèyan nèka pottrana ka'dinto ètanya'aghi, ta' nyabâ sè ajâwâb. Dalilla, jumlah apa? Jumlah, aduh, ta' dalil. Ghâruwa dâpa' ka compo'na, du'aaghi dhâr lancar rejekkèna. Ghuru mon ta' lancar rejekkèna, pas berrâ' lako, èlang, ghuru. Bâ, èngghi napa bhunten? Ajunan tan ustad sè bâdâ ka'dinto sè ngajhâr neng Pondok Pesantren Ar-Rahman. Walaupun gajina sakonè', sokkorè kalabân ngajhâr ajunan kètab ghi' cekka'. Nèka sudah lebih dari uang, loh. Bâ, Musleh ka'dinto sakalangkong èberri' profesi pidato nga' panèka, sèngghâ mokka' kètab manono. Mon bâ tokang landhu, èlang bâgi kètab, Pak. Bâ, lerres napa bhunten? Jadi, ayo doakan anak-anak kita ini memiliki profesi yang mendukung terhadap keilmuannya, gitu loh. Kalau profesinya tidak mendukung terhadap keilmuannya, hilang, hilang. Hafal Quran, pas ngebulâ ka juragan roko'. Bâjârna napacca'an ollè lintingna roko'. Mon ta' masanta' enga' panèka para rabu ollè sakonè', bâjârân sakonè', bisa marojâ'â, tabis, èlang mon 3 juz, bâ. Bâ, ka'dinto hafalan Quran bân hafalan kètab itu harus takhassus, lho. Privat. Osa ta' patè kalowar. Bâdâ pangarang, ghuru, Atlas Wali Songo, sè ajungghuwân, Kiai Haji Agus Ali Nyota, Agus Ali Nyoto, sapa, sapa nyamana? Ghuru, rowa para rabu, mènabi ngarang buku, èkancèng la bângal, jhât nèng è dâlem, jhât. Jhât pas ta' anu, fokus. Kalau ndak fokus, ndak bisa. Iyâ, mon ghi' nga' bâ'-abâ'ân, ghi' mèkkèrna sè alakowa, ghi' mèkkèrna nga' nèka, mèkkèrna nga' nèka. Mangkana dân ghulâ ta' bu-ambu, ko'. Cè' terrona, è kèyaè dhâri palancar rejekkèna kabbhi. Mandhâr soghiyâ. Bâ masè nèka Kè Musleh. Lho, mon la soghi lancar rejekkè, morok tennang. Bâ' kan èngghi. Tadâ' ustad ka'dinto dhâr lancar rejekkèna. Poko'en èlmo ka'dinto para rabu pajhât madhâteng rejekkè. Kèng tapè rejekkè sè ta' agangguwâ ka èlmo. Nah. Tapi kan bâdâ pajhât profesi ka'dinto tidak mendukung kepada keilmuannya, sehingga dari profesi ka'dinto èlmona èlang. Èlmona èlang. Poko' abhunga sampèyan sambi namen, napa? Dhâddhi juragan bhâko, sarongnga BHS. Kinyis-kinyis, pas ngoca', "Saporana ghi, tèmbhângan totop ghâllu ghi' abhâjângnga duha." Kuh, pokon kana. Totop ghâllu ghi' abhâjângnga duha, bhâjâng duha. Marè dhâ' nèka pas adhâ'âr areng-bhâreng. Marè dhâ'âr areng-bhâreng bân kabulâ-kabulân pas ngoca', "Alhamdulillah, torè pon." Ghi' ngajhi ghi', marè ngajhi, torè pon, mokka' tèmbhâng. Dhâddhi, nyarè dhunnya santai. Mangkana ca'èpon mon nabi nyarè dhunnya, kodhu nganggep seakan-akan mau hidup seterusnya. "Ka'annaka ta'isyu abada." Itu bukan berarti soro abâbâ, bânnè. "Ka'annaka ta'isyu abada," mon ghi' odi'â terros, ya berarti ta' santai. Tapè manabi nyarèya urusan akhèrat, "Ka'annaka tamutu ghada," bân lagghu' matèya. Mon lagghu' matèya, kabbhiyâghi. Coba. Lah, maso', maso' akal, maso'. Ini banyak salah memahami loh ini. "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Ini banyak salah paham tentang ini. Yang dimaksud, "Beramallah kamu kepada duniamu, untuk duniamu, seakan-akan kamu akan hidup selamanya." Jhâ' rèng hidup selamanya. Ngoca' sè nèko, "Iyâ, jhâ' ghi' bâdâ lagghu'. Jhâ' ghi' bâdâ du malem. Sabulân aghi' jârèya mon ghi' bâdâ rejekkè, ya santai." Tapè, "Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Amal sampèyan, alako sampèyan kaangghuy akhèrat sampèyan, seakan-akan sampèyan matè lagghu'. Mon matè ano lagghu'? Iyâ, mon ta' matè. Mon matè. Dhâddhi bhâjâng, Pak. Mumpung kesempatan, iyâ, mon ta' matè. Ghu-lagghu, ternyata ta' matè. Anu, iyâ, mon ta' matè marèna. Terus begitu. Sepa. Mangkana ta' nèng ca'-parocca', kan. Ngèrèng ibadah bâbâjâ. Salat sunnah bâbâjâ. Abâs ghâllu. Alako napa sè èsoro ghânèka? Mon ghi' jhât berrâ' dilako, jhâ' pas soro kantha ghânèka malolo. Tako' wah no kangèn sampèyan wah ngoco' ngèrèng bâbâjâ. Jhâ' la dhunnya malolo. Mba'i bâli'. Ngèrèng ghi, dân ghulâ dhâddhi ma' kaè sampèyan no kangè. Ngoca' napa, wah? Betul? Ya ndak usah. Mangkana du'aaghi, dhâr lancar rejekkèna. Dhâr barokah. Amin. Nah, nèka sederhana. Orèng sederhana nèka, "Isyaushinu, fa innan ni'ama la tadum." Hiduplah kalian itu sederhana, "fa innan ni'ama la tadum." Karena sungguhnya nikmat itu tidak ada yang langgeng. Dhing-seddhing bhâi. Mon lambâ' ghi' mèskèn, endâ' ka ngan maroghi, san la soghi, pagghun ngan maroghi. Begitu. Huh, san la soghi, wah, ngoca', maaf, maaf. Mon ta' capcay enjâ', cakè enjâ', ta' level makananna ngan maroghi, pandina rèng matè jârèya. Duh, dhu mon lambâ', wah, apa ghulâ kan la ngoca' sesuatu yang ada itu lebih baik daripada tidak ada. Dhâddhi, sampèyan nalèkana ngan maroghi itu sudah yang terbaik, tèmbhâng dâ' sakalè. Hah? Èngghi. Abdhina ri-bâri'ân ngèssèna nèng aèng panas. Tapangghi bân Ki Dulmawi. Omorra 80 lebbi, sehat nèng-ngèlènèng. Ama' sehat, Ki Dulmawi. Ponapa, Kè, rahasiana, Kè, ajunan ma' sehat saka'dinto? Alomampa ma' cè' santan. Sè tadâ' jhâ' pèkkèrè. Singkat, padat, tepat sasaran. Sè tadâ' jhâ' pèkkèrè. Lah, bhender kan? Sè tadâ' jhâ'. Ya, mon sè padâ sè tadâ' èpèkkèr. Wah, apa sè dhâddhiyâ lagghu? Apa sè dhâddhiyâ dhu-malem? Rebbhu jâ la. Ngènom, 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 ghulâ ngènom. Sambin sèrè sè soro ajâgâ. Soro ngènom, soro ngènom. Aduh. Masya Allah. Dhâr, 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 dhâr. Waduh. Sèrè ketua Pagar Nusa nèka. Empon, empon, nèser, nèser. Wah, enten empon, tegal. Kanto aman, ta' kèra bâdâ napa. Apa mangkè bâdâ apa, Lè? Jârèya ngènè, bâr-sabbhâr orèngnga. Ah, wah, kèng padâ alonca' marèn, wah, nyocco buru. Arèya buru kanto nèng Ar-Rahman, ta' bisa, ten. Bângaseppona para raja-raja kanto nèka. Jhâ' neddhâ tana kanto, wè niat sala, robbhu la. Mayu ngeddhiyâghi. On, lanjut, ghi. Ayo, fa isyaushinu fa innan ni'ama la tadum. Dan kana' mondhuk ka'dinto ta' osa soro, ten. Lepas sederhana, tibi. Andi' jhâjhân èpo'-tompo'. Tompo'. Kèco' bân kancana. Tompo' jhâjhân jârèya, cè' berri' kancana, jâ'. Lobâr. Mokka' lamarèna tadâ' la. Jâ' na'-kana'. La ngangghuy hadis olè ngangghuy èlmo olè maridohu malolo. Makè patompes olè maridohu. Duh, jâ'. Tao dalil nèng sèttong pas èangghuy kabbhi. Jhâjhân orèng patompes. Mè' patompes, olè maridohu tadâ'. Olè maridohu cèthak jârèya. Jârèya nangès wa orèng sè andi'. Nangès tadâ'. Cocè' cerrèn tadâ'. Dhâddhi, ya, coba sampèyan, andi' santrè anyar. Nyambi bantal, nyambi kasor, cè' mapan. Lho, dântè' sabulân aghi', tompes ro la. Bantal la ta' temmo jhâ' bâdâ è dimma. Kasor la ta' temmo jhâ' bâdâ è dimma. Nyamaè, mon ta' sambi bân manyaman, yâ. Mangkana. Kaulâ, abdhina anu, Kèyaè. Cara berpikir abdhina kènto bâk rosak, ngara. Maaf, maaf, maaf. Saporan, saporan. Kita napa, Ki? Abdhina setuju kènto jhâ' bâ-obâ pondhuk ala seperti ini. Malè punya Apa ya yang mau diceritakan setelah alumni itu? Jhâ' pas bâdâ spring bed, pas bâdâ AC nempon, ya. Adâ' carètana, adâ'. Pas pernaan è pondhuk dhâggi' ro, Pak. Cè' è romana adâ' spring bed, ah. Mangkana ghulâ nèka mon bâdâ na'-kana' mondhuk è compo', mondhuk è compo', wah nangès ghulâ. Biyasa wajar. Ana' ghulâ, anu, Pak, ta' pernah. Mennang dong, dimma bâdâ rèng pernah è romana orèng. Jhâ' engko' mon tèdung kon bâbâna, bâbâna mattowa. Ko' libur lambâ' ko' tèdung bân bâbâna la èberri' ummina rèya ghi' ta' pernah. Apa polè dinna' ta' èberri' pa-apa, ta' kèra pernah. Ana la èberri' mo'-amo' ummina ko'. Betul kan? Coba, coba. Sè, ghulâ terro tawa. Sèra sè ngoca' pernah è romana orèng, ko' terro tawa, mayu. Lu tadâ' jhâ' Nabi Muhammad ta' pernah è Madinah asal. Ola dimmiyan nèng riwayat-riwayat. Ta' pernah. Sè patoron, "Innalladzi faradha 'alaikal Qur'ana laradduka ila ma'ad." Èjhânjhi'in. Dzat sè afardhuwaghi Qur'an ka bâ'na Muhammad bhâkal mamolè bâ'na man ka tempat kembali. Tempat kembali ghuru bâdâ sè adhâbu sowarghâ. Tapè ulama bâdâ sè adhâbu Mekkah. Enjâ' Muhammad bân molè kèya ka Mekkah. Bhunga. Apa sè kan asal Nabi Muhammad nèng sapanèka, mon nèng Madinah sanèka, mon. Èngghi. Pas Allah adhâbu, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama', falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Ko' segghut ngabâs ka bâ'na, Muhammad. Arapa, Muhammad? Ta' pernah. Mondhuk polè Nabi Muhammad. Ni, ghulâ mon enga' ghânèka nèser nèko. Nabi Muhammad è ujian malolo. Pas ta' maca sholawat, ta' kèng papan teka aèm. Ane, Nabi Muhammad, arapa ya Muhammad? Bân, ta' pernah. Ya la mara, bi' engko' èbâli ka Muhammad. Bi' engko' bân ngadhep ka kiblat, kiblatan tardoha. Coba kalimat, tardoha. Kiblat sè èridhoi bâ'na, Muhammad. La, la, ngadhep ka Masjidil Haram, èko. Dhâddhi, makaro ngadhep ka Masjidil Haram, jhâ' rep-ngarep Nabi Muhammad, jhâ' sakènga kiblat rèya obâ, jhâ'. Anapa? Nostalgia. Wah, ndak bisa. Hati itu ndak mungkin bisa melupakan pengalaman pertama. Mbok ta' iyâ, ghi? Mbok èngghi, kan? Ndak bisa, lho, sulit, sulit. Nojok makè la towa paghi' ngoca' ka kompoyya. Aroba kalabân lakè' la, Bos. Kèng wah juju' ndè ta' setuju. Iyâ wah ollè babinè ndè. Aduh, ma' ta' todus ka kompoyya. Ndak bisa itu, ndak bisa. Maka hati-hati loh, hati-hati loh. Berkumpul dengan, apa ya, komunitas alumni di grup itu, hati-hati. Takut CLBK. Betul, cinta lama bersemi kembali. Pala polam ya. Ini lagi. Orang mencintai itu akan dikalahkan dengan orang yang selalu ada. Empèyan ngoca' cinta ka binèna, kèng empèyan sulit komunikasi bân binèna, ta' patè telpon, ta' patè napa. Mon pas sè alumni jiyâ nelpon malolo. Ada di mana, sehat, dhi malolo. Sè lakè' tanya-tanyaan sakalè. Apa pagghun apengo ka sè sehat, jadi ya tao lah. Ah, ya perewah nangis, wah. Ya, aja habis ka kiyaè. Aduh, abdhina kejut, binè kala orèng. Ya, jârèya ta' tao pas apa. Kiyaè, wah, katemmowan kiyaè ta' tao apa, ro. Ta' dhing-ngèdhing kabhâr apa, san la tokar, wah, cabis ka kiyaè. Aduh, enjâ' mon dhâddhi kiyaè. Ghun bherrèya kento' sè ta' laporan rèng-orèng. Ongghuwân atokar laporan. Mangkana kiyaè nèka terapas. Anapa? Tamoy ghuru dâ' sè nyambi bhunga, sossa kabbhi, ghuru. Bâ, masa' rèng ajhâng-onjhâng nyambi, ta' nyambi bhunga, ghi? Apa, empèyan? Wah, parèksanè, padâ pemain lapangan. Ta' nyambi bhunga, neng onjhâng neng sini, nadhâr nèka, ghi. Wah, kodhu bisa sandhâ iyâ, iyâ. Apa ta' musibah ka penceramah? Ghi buru, ghulâ ghi buru, dhika, ghulâ ghi ta' ongghâ telpon. Masa' ta' bisa? Engko' kancana ko, makè la sapa mon ta' bisa? Arèya. Mè' pas bâdâ entar ka compo', pas nyambi kontak, nèka kontak mobil, ghi, èyatorraghi ka. Dâ', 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 dâ'. Wah, mon lambâ' mara rabu, nyambi bhunga. Anapa? Jhâ' pertanyaanna tamoy akhèrat. Coba. Ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, dâteng orèng lakè' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, pas mator, "Matas sa'atu ya Rasulullah? Bilâ kiyamat sè rabu?" Arè, pertanyaan arè. Kiyamat, Pak. Mangkèn bhunten. Wis mator ngènto kejut. Apa itu? Toko ta' patèyan. Arè ya, toko. Kejut adhâbu, "Pola mè' bâdâ anu, saingan, bâdâ anyar kaènto." Anyar kaènto, Kèyaè. Sala pendatang itu pas teppa' neng tèmor abdhina. Ghân kaènto, Pak. Jhân sakonè'. Kèng kaènto ma' pas kodhu laris, mon ta' kèng jhât kènèng kancèng nèng abdhina. Duh, la Kèyaè pengurus kancengan. Sakejjhâ' aghi' rabu polè tamoy, sala abinè'. "Assalamualaikum, Kèyaè, ta' langkong lakè kèng la matè. Sè soro ka kanto ta' bisa nyoro tarètan todus polana urusan rahasia, Kèyaè." Bâdâ dâ' iyâ ro biasa rahasia. Ko' dâlâ apal, ko' dâlâ. Urusan rahasia, Kèyaè. Napa? Ana' abdhina bân-bhender mènta burung malolo, Kèyaè. Ngaghâ' maso' ana' abdhina ta' endâ'. Ana' abdhina endâ' sè lakè' ta' endâ'. Mon ta' kèng kènèng kancèng, Kèyaè. Ngèrèng, Kèyaè, tako' mè' sabâ' ka kobhurân buruk. Lè soro nyarè kobhurân buruk, Kèyaè. Oh. Lesso, lesso. Dhâddhi, mon ta' ghâlâghâ dâdâ, Kèyaè, mènè lekkas, insyaallah lekkas. Pengumuman. Wah, ma' la dhuhur, ya? Apa mayu tulian? Ma' nang-tennang, ma' lik-mu'alik, kan, kan. Èngghi. Sakejjhâ' aghi', ghi. Sederhanaan, melatih mental. Santrèna dilatih mental di sareng kèyaè. Manjheng! Manjheng. Sampè' dilatih disiplin. Dâri sakèng disiplinna mara rabu, santrè kènto menghargai kepada simbol-simbol kemuliaan. Marèna ta' onèng? Ngghi. Bilâ bâdâ mobil kèyaè, pakellar tadâ' kèyaè dâlem, manjheng. Padahal ghun sopir dâlem. Jhât sopir, jhât sengaja, jhât. Kacan jhât cè' patoron. Ollè ta' ètemmo jhâ' tadâ' kèyaè. Pas sopir pas ngoca' sè mendingan, "Bilâ polè sè hormat mon bânnè satèya." Arè, ya, bisa, ya. Ya, termasuk sampèyan marhaban, pas manjheng ghuru napa? Jhâ' ghi' ngargai simbol kamoljâ'ânna Ghustè Kanjeng Nabi, betul? Karena mohon maaf, Pak, mohon maaf, mohon maaf. Pada suatu ketika, tata krama itu harus didahulukan daripada melaksanakan perintah satu ketika, tapi itu jangan dipukul rata. Lagi? Mohon. Contoh, Ghustè Kanjeng Nabi pernah makon dâ' Sayyidina Abu Bakar kon ngimamin. La ghellem, polana Rasulullah songkan. Mamin. Allahu Akbar. Pas Nabi nèka sè songkan nèka mènta papa, onèng papa, mènta papa. Tahu, no? Hubu. Apa, ango' sama padâ pèndho lè bânnya'. Dhâddhi papa. Papa dâri budi ka'dinto para rabu ngèdhing bâu ro'om. Ro'om. Lah nèka Nabi Muhammad. Tandhus para rabu. Sayyidina Abu Bakar pas kertek lem atèna. Ta' patot jhâ' mon ghun kadhâ' Abu Bakar pas ngimami Muhammad, Nabi Muhammad. Enjâ', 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 ko' nyorota. Nerrossaghi ka'dinto asolat ka'dinto imtithalu amrin Nabi. Alaksana'aghi parèntana Nabi. Èngghi? Tapè nyorot ka'dinto adalah alaksana'aghi tata krama. Ternyata yang dipilih oleh Sayyidina Abu Bakar adalah melaksanakan tata krama daripada melaksanakan perintah Nabi Muhammad. Jadi pada suatu sisi, suatu ketika memang harus didahulukan tata krama daripada melaksanakan perintah. Kè Misbah adhâbu. Ghi' ngala' polè jâ. Kè Misbah adhâbu sapanèka. Pabiyasa ra ka santrè sè sanèka-sanèka. Pabiyasa. Ko' ghi' ngodâ. Mon ka abah ta' arapa. Mon ka engko' ellang. Ko' ghi' na'-kana' ghi' ngodâ. Ta' osa adâ' iyâ ra. Pabiyasa, pabiyasa. Jâèpon Kè Misbah. Nèka pas dhâddhi duwâ'. Nèka bâdâ santrè sè memahami dhâbuna Kè Misbah sapanèka. Bapa' Kè Misbah jhâng-manjhâng. Saè, Kè? Toh, ama teppok ka dinnan. Acora' kèng kancana, ro. Saè, Kè? Iyâ, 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 iyâ. Pegghel sè laèn. Entor ko' pamaren, Bang. Kalora adhâbu dâ' iyâ, ro. Itu ndak bisa disalahkan karena melaksanakan perintahnya Kè sira? Kè anu, Kè Misbah. Kèng sè sanèka ghâruwa. Umar, tapo ka Mekkah. La ghâruwa bârâ, Bu, ta' alaksana'aghi parèntana, tapi mendahulukan tata krama. Mana yang lebih utama? Yang mendahulukan tata krama daripada sefer-mafer ka Kè Misbah. Paham? Nabi Muhammad dhimèn nalèkana bâdâ majlis, bâdâ orèng manjheng, nalèkana Nabi Muhammad rabu, ta' kasokan Nabi Muhammad. Toju', toju', toju'. Itu tata krama Nabi Muhammad. Tetapi tata kramana kita manjheng. Tauqir itu namanya. Dhâddhi, orèng nèka bâdâ di tata krama bhidhi-bhidhi sèmbhâng. Sè kèyaè tata kramana kadhi dhâbuna Kè Misbah ghi' buru. La, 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 apa biyasa. Tapè tata kramana santrè, pagghun samanjheng ngormat dâ' ka kèyaè. Ngartè, ya? Ah, ma' cora' kè, cora' la olèng apa nèka? Ghi, paham, ghi? Alhamdulillah, jadi begitu. Tata krama. Anapa mara rabu? Nèka, nè. Bismillahirrahmanirrahim. Aèng barik lana. Aèng alamin. Nèka bâdâ pancoran nèka, to. Ngghi? Nèka ghulâ mondhut teori thariqah. Nèka bâdâ pancoran aèng nèka. Nèka santrè. Bâddhâ nyambi bâddhâ. Nèka mon terro ollè aèng sè dâri attas langngè', al-fuyudatur rabbaniyah. Kènto mon terro nasera, kodhu narada dâri pancoran nèka. Lah, mon narada bânnè wah nèng sanèka, ta' kèra ollè aèng, ten. Sanèka. Paham? Kodhu andhâp asor, tawadhu sanèka. Sehingga ulama adhâbu, "Asy-syaikhu kal mizab." Ghuru rèya padâ bân pancoran. Paham? Ka'dinto padâ bân pancoran sanèka. Karena pancoran, sè narada nèko kodhu dâri lebbi mabâdâ bân pancoranna. Dhâddhi mon bâdâ santrè, sombongan bân kèyaèna, ghân kiamat ta' kèra ollè èlmo manfaat barokah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah. الشرف والدرجة العالية الرفيعة والمقام المحمود الذي وعدته. ارحمهما كما ربياني صغيرا. On. Yang terakhir, pondok pesantren ka'dinto. Kecerdasan spiritual lebih didahulukan. Wirid, dzikir, ta' bu-ambu. Tahajjudan, èghurdhâk, èjâgâ. Mangkana panjhennengngan nèka pottrana mènabi sabâ' è pondhuk, usaha sokkor, bâdâ sè ajâgâ'aghi. È compo' sapa sè ajâgâ? Dhu jhâ' lebbi mèkkèr sapèna tèmbhâng ana'na. Èpaghâringè. Dhu jhâ' ana'na ta' maaf, sapèna ta' molè sampè' maghrib. Gridhu tako' èkèco' malem. Ana'na ta' molè samalem, ta' ètanya'aghi jhâ' bâdâ è dimma. Bhender? Ghering, oke. Ter sehat, ter sehat, ter sehat. Èngghi, nganè to, kaulâ bân panjhennengngan. Pojhur bâdâ è pondhuk. Pamondhuk, pamondhuk, pamondhuk. Tandhâ, kè. Kala ka ana' sampèyan. Popo, kè. Dhi, mondhuk. Lambâ'ân ro mayu, Col. Èngghi mangkèn. Ta' mondhuk, ma'. Iyâ, la iyâ. Adhu, bhâkal ana'. Kecuali sampèyan jhât la andi' pondhuk è compo'en. Ta' mondhuk kan enten, Mbah, tèngghâl kaulâ ngajhi kan. Iyâ, torè. Sampèyan santrè satogel kan ta' andi'. Kètab ta' tao maca kètab. Salat berjamaah ta' èjâgâ. Bahanan ta' èpamondhuk. Bo, bo, bo. Bânnè, bo. Betul. Tèngghâl, kè, ghulâ ta' mamondhuk ka kèyaè. Oke. Ghulâ sè ngajhâr. Èngghi. Sanad èlmona ka abana. Kèng tanya, Pak, abana toman mondhuk? Enten, kè. Sanad ka sapa jârèya? Bâh, sanad rè kodhu, nèng. Kodhu sanad nèka. Embiyan makè cè' budhu, dâ. Kodhu nyambhung sanad. Tèngghâl makè la ta' tao napa nyambhung sanad ka kèyaè nèka, ka kèyaè nèka, ka kèyaè nèka. Makè ghun sèttong hadis nyambhung. Malè andi' sanad kaèlmowan nyambhung ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan ghulâ compo' nèng, pon nèng compo' nèng, makè bâdâ rèng matabâr, bâdâ syekh anu è Yaman. Bâdâ la bârâmpa kalè bhâi, èngghi ngèrèng, èngghi ngèrèng. Makè bhânar, èngghi ngèrèng. Kèng malè orèng-orèng sè jamaah majelis taklim è compo', santrè mondhuk è compo', wali santrè. Malè tao andi' sanad sènèka. Sampèyan mon pas bâkal andi' sanad. Ka Kè Sirajuddin, nèka Kè Misbah, la rabu dâri Mekkah. Bâdâ Kè Fathullah Zaini. Èngghi. Nèka bâdâ kèyaè-kèyaè sè laèn ka'dinto. Alhamdulillah kan. Kè Lutfi. Sè dâri Banyuanyar terros asanad, asanad, bung nyambung, bung nyambung. Bâgi ka pottrana, Pak. Asanad kè aju. Alè' sangghellè sanèka. Sanèka. Eppa'na ghi, padâ asanad. Sanad dâ' remma ghi. Bâjâ eppa'na la mamondhuk ka Ar-Rahman berarti asanad kèya. Mangkana ta' ollè sampèyan, makè sampèyan wali santri, wali murid, ta' tao ngajhi ka Kè Sirajuddin, ta' toman ngajhi ka Kè Misbah, ta' ollè arasanan Kè Sirajuddin, ta' ollè arasanan Kè Misbah. Mon arasanan ghuruna ana'na, ta' kèra manfaat èlmona sampè' bilâ bhâi. Cengngeng bân mon satèya. Hina. Hina. Kok sekejam itu, Ki Musleh? Maaf. Yang wajib mengajarkan ilmu dan mendidik akhlak, membentuk karakter baik itu bânnè Kè Misbah, bânnè Kè Jun, bânnè Kè Sirajuddin, bânnè. Siapa? Orang tua. Kèng sampèyan ta' mampu èbâghi. Beliau sudah mendidik sedemikian hebat. Ustad-ustad mon mendidik sedemikian hebat dengan cara telaten. Ghi' rasanè bân sampèyan. Ma' ta' dârâka bân. Malu ngoca' saporana. Saporana kè, ai, bâdâ bhâghus. Bâdâ bhâghus. Anè, anè, ghulâ ghi' ta' molè, lè bâdâ sè mènta saporana. Subhanallah, alhamdulillah. Lah, ka'dinto parkara bhâghus, bânnè langsung jeddhât atèna, saporana kè. Insyaallah, ya Rabb. Ternyata èkèr-pèkkèr bhidhân ghulâ secara pribadi. Orèng sè ta' patè santa' rocana abâs nabuni wah nongghuwi masjid, wah, wah, bâdâ sè wali, ghârâ-ghârâ sè ghellâ' gini. Sabbhâr, lambâ', tawadhu, akhlakka bhâghus. Pon, ètotopa bân fenomena terkini bi' ghulâ. Ghulâ mangkèn cè' cermeddhâ atè, atè sè cermet, bânnè cermet ka sè matè, ka ghulâ. Ka ghulâ nè, ka Musleh nè. Musleh nè cermet ka Musleh. Ya arapa? Ya ko' cermet ka engko'. Ta' ghulâ ta' cermet ka orèng. Anaknya pejabat, loh. Pottrana Ridwan Kamil, Eril. Sobung omor, ma' pas alabât la aèbuwân dâ' nèka. Iyâ, jhâ' tasellem, ghi. Jhâ' bânnya' sè tasellem ri'-bâri', ta' pas ngakassa. Ayo, coba, coba. Dan Syahrini, berarti ada sesuatu. Betul, betul, betul. Ada sesuatu. Ta' bisa, ghi. Ta' bisa, ghi. Makè presiden, makè sapa pon kèng jhâ' ta' èketto' atè, ta' bisa. Betul? Ta' bisa, ghi. Kènè' ka Muhammad Dullah Aib, jhâ' can ghulâ, ya, ada, ada. Ma' pas padâ, padâ, iyâ, can ghulâ. Ternyata usut punya usut, bânnya' ghulâ nyongngo' video-videona, kesaksian-kesaksiannya. Lambâ' can orèng. Coba dia sudah meninggal dunia, tasellem la pan-bârâmpan arè bâdâ dâlem songay. Nèka mè' pas bâdâ, bârâna jhâ' ta' bârâna. Mon nèng ghulâ, insyaallah, pon. Budhu. Dur-dur la. Panèka can minyak kayu putih ko. Nèka minyak kayu putih. Ternyata lambâ'. Dâri sakèng lambâ' nèka bânnè ghun pèssè malolo, can. Mon malem ghuru ajhâlân berri'-berri' ka pamolong-pamolong. Dâri lambâ' nèka, can. Dhâng-kadhâng entaran bâdâ è ghir-pèngghir jhâlân ghuru, can. Mon bâdâ rèng nyebrang, aru pura-pura nyebrang. "Ayo, ayo, saya mau nyebrang, ayo ikut saya." Sè nèka, can. Coba, kalakowan sè nèka-nèka nga' nèka para rabu dhâng-kadhâng nèka takèco' ghulâ bân sampèyan. Oh, mon ghulâ ka Raden Kiai Haji Fahrillah Ashol, ta' matorè, nèng. Laèn, ro, Kè. Katoronna Syaikhona Kholil. Ghulâ ta' mator, tan keramat ghâ' kassa pon jhât la patot, nah. Patot, pon. Jhât la alèm èngghi, anu èngghi. Empon patot. Bâdâ katoronan rèng wali èngghi, nèng èngghi patot. Mon nèka. Ghulâ sossa, tako'. Ghulâ matè padâ rèng entar. Padâ rèng entar. Mènabi Kè Fahrillah Ashol ka'dissa' sè terro dâpa' ka astana, ta' lem dâpa'. Orèng dulu alèng deng, wah, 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 jadi ka. Mon dhi' ghulâ ngara langsung èntallaghi, Pak. Jhâ' ghellâ' dâ-padâ, tè. Dhâddhi, can ghulâ, "Wa in qalla ilmuhu wa amaluhu." Can paddhâng mata, èlmona sakonè' ka aghâmana, amalla ghi' biyasa-biyasa, solat sunnah, sawas anu nongko. Tapè mon empa' nèka andi'. Lah, dhâri sistem pesantren nèka para rabu, dhâlem can ghellâ' diajarkan kesederhanaan. Èngghi, ghellâ' ghi. Pas bâdâ kedisiplinan, èngghi. Pas terros adalah menajamkan kecerdasan spiritual, dzikir, ya, ngajhi, sholat berjamaah, sampè' soppè paloros, bân lain sebagainya. Gara-gara nèka, sè empa' nèka insyaallah pas ollè nèka. Tawadhu èngghi, jhâ' la sederhana. Ghu'-lagghu' lambâ'. Ma' ta' lambâ' jhâ' la tao karasan lapar è pondhuk. Ghulâ terros terrang, Pak, terros terrang. Bânnè kèng terro alem, demi Allah. Ghulâ nèka lambâ' 10 taon sè pas ta' èkèrèm ghulâ bân rèng towa. Ghulâ terro lapar-lapar. Ghulâ lambâ' jhâ' la niyat, ko' mon andi' santrè ghu'-lagghu' bi' engko' ètangghung adhâ'ârâ. Santrè compo' mangkèn 600. Ètangghung dhâ'âr bân ghulâ. Sakintal lebbi mangkèn ghulâ tana'. Ah, bârâmpa? Awa, 700. Data sè samangkèn, 700, mon. Èngghi ghini. 700. Èdhâri bi' ghulâ. Jhâ' lilin mon kadhung mellè usaha 750 sè ghu-lagghuwân. 750.000, ghi. Aghung-tangghungan narèma pangajiân. Anapa? Ghulâ terro balas dendam. Polana ghulâ tao lambâ' lapar. Ngètèk, yâ. Dâlâ ojhâng cellep ghulâ lambâ' sè lapar nèka. Lapar. Lapar sareng. Enga' pakarna dosa, ghi, bro. Sè dâlâ ojhâng lapar palèng, bro. Masalah ngambi' berkat pampa, cè'nya. Ma' wah, ora mèsem, ghi, bro. Dhâddhi ghulâ mèkkèr, lah, jadi jelas kenapa puasa Ramadan, coba. Puasa Ramadan itu kita diwajibkan untuk berpuasa, èngghi. Karena mèlè onèng ka lapar, sampèyan. Jadi mèlè lambâ', Bang, orèng. Diajari kesederhanaan seperti ini. Lambâ', Pak. Jadi bâdâ empati dan simpati, begitu loh. Iya. Apa ta' èpamondhuk, ka? Èman, ya. Èman. Bân kèyaè nèka bhunten, wah, entar, enten. Kadhâng aghâjâ' bân santrè. Jhâ' santrè nè kadhâng jhât bâdâ èkabhuto hiburanna ghuru bân kèyaè. Kèyaè la sompek. Kemma mèkkèr nyaè. Kemma mèkkèr santrè, kemma mèkkèr masyarakat, lebbi bâdâ. Dhâddhi aghâjâ' bân santrè. Kan kadhâng bâdâ dhâddhâm-haddhâm kèyaè sè ghâr-logghâr. Enga' kèyaè pèton lambâ' bâdâ haddhâm, haddhâm ta' tao bhâsa Indonesia. Kèyaè adâ, keluar sedikit. Ghulâ ghi' enga' bâ, keluar sedikit. Dhâddhi top-ngontop rè kan, kèyaè. Lah, kèyaè nè bhunga, nè ngadhebbhi santrè sè nga' nèka bhunga. Sè ta' tao jadi keluar sedikit. Ghulâ bâdâ santrè lakè' nyompo' nèlompor, paraghâ'ân, anu, yatim ngene, ngelok, ngene. Kènè hiburna ghulâ kènè. Ghulâ mon la sompek pastè ngolok kènè ka ghulâ. Kadhâng-kadhâng mon mandi bâk kamaleman, ghuru. Tabu'na bâk, paghun andhokan. "Ma' ghi' buru mandi, Cong?" "Nya' urusan ra." Lah, ghuru èlang sempak, Pak. Lesso dâri pangajiân èlang, Pak. Waduh, coba punya urusan. Jhâ' kamakaèn ajâwâb dâ' iyâ. Punya urusan ra. Masya Allah. Encan kanca ghulâ bâdâ jhâ' èdhi, pola marè rapat bâdâ Erick Thohir ka Saraè. Taon. Sala sambi ada-ada, nya' urusan ra, dâ' Tarat bân ghulâ. Ghi' bâ' nya' ka haddhâm ghi' Wahid lambâ'. Keluar sedikit. Ghulâ sagellâ', keluar sedikit. Waduh, ghulâ lambâ'. Ta' onèng bâdâ ka'emma mangkèn orèng ghânèka. Lambâ' nèka paèton sè palèng ta' kasokan ka TV napa bâdâ, almarhum Ki Hasan Abdul Wafi. Nyè-monyèyan ta' kasokan. Lambâ' pas bâdâ pertandingan, anu, ro, tinju Ilyas Pikal, enga' bân. Pas santrè pondhuk sareng kèyaè èollèyaghi. Ollè ta' ponapa, TV-na nè'-kènè' hitam putih, sè nyongngo' rèng aèbuwân. Ah, dâ' peddhâng cèthak orèng èttong. Nè, kèng lenneng-lenneng lebur ghulâ. Wo, pahaddhâmma kèyaè sarè ghulâ. Sarè. Budhu anu, budhu anu. Edus, nyang. Budhu edus, budhu edus. Buh, berkah, berkah sè duwè. Teggu' kan kèyaè. Wah, molè. Molè. Èpamanjheng neng bâbân kan kalampo. Kèyaè adhâbu, "Ta' ollè ghânjhâghân rè dinna', sampè' sobbhu." "Èngghi." Kè Gloger ghânèka. Maso' kèyaè ka dâlem. Kol 2, tok-tok-tokan labâng. "Sapa?" "Edus." "Apa?" "Nyo'on bat nyamo'on nya' rengngèn." Ma' bângal. Nyo'on bat nyamo'on bânnya' rengngèn. Ma' bângal. Jhâ', can ghulâ jhâ' mon edus. Lè, kèyaè nè masa' duka, jhâ' masa' duka. Jhâ' mon bu edus. Lè, molè ra. Makaèn pènta bat nyamo'. Molè ka pondhuk, molè ka pondhuk, bi' na'-kana'. Mana molè, mending? Iyâ, kok jhâ' èdinè kè TV, kok. Rengngè jhâ' bânnya', mènta bat nyamo' kok ka kèyaè kok. Dâ' remma can kèyaè, soro molè jhâ' kèyaè ta' kèra endi jhâ' bat nyamo'. Kok, ghulâ mon enga' ka ghânèka, Lha, tapè kèyaè nè mè' bâdâ bâghellâ. Jhâ' mon bâ' ènto. Kèyaè nè pènta bat nyamo'. Pottrana Kè Sayuti Blumbungan, ghuru. Kan sopir Kè Dul Wafi, ghuru. Kè Dul Wafi nè roko'na lambâ' mon ta' bentun apa sennengnga. Bâdâ rasa intinya, nyopir. Pas makalowar roko' Ji Samsu, padahal mellè neng tello lencer. Patolè Kè Dul Wafi. Èpatompessa kèyaè. Kèyaè entar roko' Ji Samsu, sopir roko' Ji Samsu. Èpatompessa kèyaè. Lah, nga' kènè kan, anu, apa, fresh wa kèyaè. Jhât kodhu andi', jhât dam-haddam seger-loger. Terutama pir-supir, kèng jhâ' ngal-bângal ka supir, jhâ' pas bu-ambu bân-sarombân, rahasian bâdâ supir polana. Dhâddhi demikian, demikian. Ya, kecuali jhât kèyaè ta' andi' rahasia, sakalè ta' napa. Ya, mon ghi' bânnya' rahasia, empon, pon. Kun la nyala sakonè', ghuru abru, abru, ta' bisa. Tako' wah ngaranyam. Para rabu sè ka'dinto. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kita doakan pondok ka'dinto semakin barokah, semakin makmur. Kèyaè, Kè Sirajuddin, Kè Misbah bân sadhâjâna kèyaè sè laèn, sè majelis keluarga, dhâri parèngna sehat lanjhâng omor, bân pejuang-pejuang agama, panjhâng sehat, sehat, sehat lanjhâng omor, ajunan jhughân sapanèka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا من العلماء الصالحين المجتهدين العاملين الموفقين للخيرات الهادين المهتدين إلى صراطك المستقيم الفائزين بسعادة الدارين، وألهمنا وإياهم علما نافعا لدنيا وعلما ربانيا بكمال الأمن والصحة والكفاية برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذه الدار دار الله وفيها عباد الله، عمرها يا رب بجاهك يا رسول الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.